Bonsoir, je vous souhaite bienvenue pour ce spectacle de poésie. Je voudrais tout d'abord remercier Olivier Chaudançon et toute l'équipe de la Maison de la Poésie pour leur accueil, et vraiment très efficace. Je voudrais remercier aussi Sophie Nolot et le Printemps des Poètes qui sont partenaires de l'édition de cette anthologie. Et le thème du prochain Printemps des Poètes sera l'éphémère. Je voudrais remercier aussi Cyril Eldin, Canal+, et l'émission Caractère qui filme la soirée. Vous entendrez Hélène Hartsen au saxophone et Sébastien Volko au clavier. La couverture de l'anthologie est due à Richard Texier. Depuis 4 ans, je réalise cette anthologie annuelle qui réunit des textes inédits venus de toute la francophonie. Ça me paraît important, non seulement de France, Belgique, Luxembourg, Québec, Suisse, mais également d'autres pays à travers le monde, du Cameroun, etc. Ce livre présente un instantané de la création poétique d'aujourd'hui. Donc, toutes les générations sont représentées. Le plus jeune auteur a à peine 20 ans et le plus âgé aurait eu 100 ans. Et toutes les générations sont représentées vraiment dans les mêmes proportions, et ça j'y tiens, ça me paraît important. Et on est frappé par la diversité et la richesse des voix, parce que c'est une anthologie qui est ouverte à différents styles d'écriture. Donc je crois que c'est vraiment un voyage dans la poésie qui est en train de s'écrire, puisque tous les textes ont été écrits dans l'année précédente. Et on remarquera notamment qu'il y a beaucoup de nouveaux talents féminins dans la nouvelle génération. Ça, c'est vraiment un phénomène marquant. Et comme la poésie doit dépasser le cadre de la poésie, vous entendrez des romanciers, dont 2 prix Goncourt, et des chanteurs et chanteuses. Voilà. Vous entendrez dans l'ordre Mylène Tournier, Zéno Bianu, Mélanie Leblanc et Kent, qui sont ici, les 4 là. Dans le désordre. Après, il y a un petit peu de musique. Après, on entendra Abdelatif Lahabi, Rim Batal et Arthur H. Un petit peu de musique. Et on termine par Hervé Letellier, Marie Modiano et Jean Rouault. Et un petit peu de musique. Et voilà. Eh bien, je vous souhaite une bonne soirée.
éphémère et père. C'était les vacances d'été et de retour. L'après-midi devant l'hôpital de la naissance. C'est là que tu es né. Je les avais filmés, père et mère. Son bras à lui autour de ses épaules, l'hôpital en fond de cadre, et moi en face, leur fille. Un hérisson était apparu la veille dans le jardin, tout sombre. En fait, c'est comme un tout petit sanglier, avait remarqué mon père. Toi, maman, Gris-Gris, il te fait peur? Non. Simplement, je ne sais pas quoi en faire. Devant la petite affiche dans la rue, perdu, chat tigré, peureux, maigre, il a une plaie dans la bouche, il est sous traitement. Mon père avait ri. On se demande pourquoi ils veulent le retrouver. J'ai pensé à la nuit grise comme une portée de chat, au soleil qui chaque matin nous adopte. Le hérisson se cache entre les balais parce que, a dit ma mère, c'est la chose du jardin qui lui ressemble le plus. Il cherche ses parents. La mémoire est la grande ombre d'un bougainvillier mauve. Destin doux de salle à manger, d'oiseaux à écouter chanter. Je pleure par terre, près de la cheminée éteinte. Une fois, je sais, on avait castré la chatte, revenue avec un bandage blanc autour du ventre. Sauf avis contraire, je peux refaire un feu. Premier mercredi du mois, et l'alarme des sirènes de la ville. C'est toute l'enfance, à midi. Un souvenir d'enfance à l'âge adulte, comme avoir le mur d'en face, dedans les yeux. Souvent, mon père disait qu'il aimerait se réincarner en chat de village, sauvage mais nourri. Et quand il prenait sa guitare, il disait, pour m'entraîner à ma prochaine vie, quand je serai musicien. J'avais moi déjà du mal à finir cette vie-là. Comme venir à bout de son assiette après que tous ont quitté la table. Le même père fourrait en douce un t-shirt dans les petites cages du baby-foot pour que le point compte sans la balle avalée. Et j'avais comme ça des défaites infinies. Ma mère a dit qu'on est tous traversés par des espérances très profondes. Même ceux qu'on n'imagine pas, ils sont traversés par des espérances très profondes. Et j'ai regardé ma mère, et c'était effectivement sur ou en elle, plutôt une espérance que de l'espoir. Comme il n'y a parfois pas besoin du soleil pour qu'il y ait la lumière, tant il a déjà brillé, et la mer suffit à faire le soleil. J'ai regardé ma mère avec son espérance, et comme elle était claire, et ma mère aussi me regardait, et ça se voyait, qu'elle espérait pour deux, et que moi, il suffisait de vivre. Chapeau sur la tête, ma mère analysait. En même temps, il me protège du soleil, mais aussi il me donne chaud. Avec ses chaussures légères, quand je marche sur les pierres, on fait connaissance à chaque pas, a dit ma mère avec sa façon très à elle, de mystère clair. Mon père m'a demandé, « Mylène, tu te souviendras de nous vieux ou de nous jeunes ?» Ben moi, j'avais complètement oublié qu'un jour, il faudrait faire l'effort de m'en souvenir. Comment tu décrirais un coquelicot? Alors, pour rire, mon petit frère a répondu très sérieusement, « Rouge. »
peut-être un peu plus grave. Mon grand frère a rajouté. Ils sont fragiles. Zéno Bianu. J'ai été larme dans les yeux de Marilyn. I was a tear in Marilyn's eyes. J'ai été eau vive, étoile filante, infrarouge, ultraviolet, caresse au bord de l'abîme. J'ai été syncope des grands fonds, irruption, éruption. J'ai été je vous aime, j'ai été sur la terre comme au ciel. I was on earth as in heaven. J'ai été sidérant, sidéral, neige dans un téléviseur. I was the snow on a TV screen. Poème de survie, j'ai été jusqu'à la fin du monde, passionnément, vertige dans chaque fibre de mon corps, enfant dans les yeux des étoiles. I was a child in the eyes of the stars. J'ai été un grand vent qui s'appelait lumière. J'ai été jongleur de galaxies, funambule dans le temps suspendu. J'ai été tout au fond du désespoir, ultime voyageur par les rues du monde. J'ai été le velours, le velours, le velours, le velours. J'ai été le velours de la nuit sans limite. I was the velvet of limitless night. J'ai été tout ce que j'aime, mangeur d'avalanches, jeu de cartes éparpillé dans la tempête. J'ai été entre deux soleils. I was there between two suns, vif comme un jeune fauve. J'ai été au-delà de l'amertume, battement de paupières dans l'infini. J'ai été insomnie perpétuelle, cantate de Bach pour mieux parler à Dieu. J'ai été le vent des voyelles. L'ami de la splendeur, ce que nul ne dévoilera jamais. J'ai été toutes les villes que j'ai parcourues. J'ai été à merveille, et plus encore. I was wonderfully and more and more. J'ai été cœur battant parmi les météores, toupie d'absolu, clé de 1000 alphabets, allumeur de constellations, enfance des cyclones. J'ai été inapprivoisé, roi des frissons. J'ai été tout ce que les loups ont rêvé. J'ai été explorer le visage de la nuit, cueillir des lèvres dans la forêt. J'ai été brûlé, brûlant, quand la guerre éclata. J'ai été collectionneur d'éclipses. J'ai été où les arbres savent écrire. J'ai été toute une journée sans toi. J'ai été avec toi pour toujours. Ritournelle, étincelle, sans cesse et sans fin, pour que la terre tourne plus vite. J'ai été habitant de vieilles cartes postales, mots amoureux parmi les lettres, du premier au dernier souffle. J'ai été buisson, miel, vertige, silence, gravier, hermine, jour, bois, sommeil, désert, blessure, fatigue, horizon, splendeur, lèvres, estuaire, fièvre, rosée, alphabet, alpha, oméga. J'ai été clé de sol, clé des champs et clé des songes, toutes les clés pour me faire la belle. J'ai été au beau milieu de l'insaisissable, perdu corps et biens, perdu pour m'être aventuré trop loin. J'ai été balle perdue, peine perdue à perte de vue. Je me suis souvent perdu dans la mer, disait Garcia Lorca. Je me perds sur une autre planète, disait Glenn Gould. Plus une minute à perdre. J'ai été claquement de doigts et toutes les portes s'ouvrent. La vie n'est plus une vallée de larmes, mais une profondeur bleue, une vallée de l'étonnement. J'ai été pour voir ce qu'il y a derrière tout, saut de l'ange sans filet.
J'ai traversé les âges, traversé les mémoires. Petit-fils d'Icare et d'Orphée, j'ai été pour dire toutes les merveilles. La vie de ton visage, c'est la vie sans fin. La vie vive, la vie vif-argent, la vigie qui joue avec le grand large, la vie de tous les âges. C'est la vie si vivante, la vie de ton visage, si vigilante, la vie qui virevolte vivace de ton visage, sans âge ni visa. Vivement la vie et ses vivats, vivement l'absolu vivable, vivement le vivifiant, la vanille de tes veines, loin de tout ce qui vivote, de tout ce qui vitrifie, la vivance de tous les grands viviers. Vivement cette vie sans vitrine, cette vie sans visière, cette vie sans venin, cette vie sans verrou, cette vie des vrais viveurs, des hautes viveuses, cette vie de vélin en éveil, cette vie de velvette que je vois sur ton visage, cette vie qui dévoile ma vraie voix, à la douce vitesse de ton visage, à la vitesse vitale des visons qui vivent toujours de visu, à la vitesse virginale du vibrato sans fin de ton visage, à la vive vitesse de cette vibration pleine de verve de tous les voyous voyants qui vit en pur vertige au viatique de ton visage, qui vise au vif de l'invisible, oui, vivement la vie verticale, avec ses 1000 volutes, la vie virtuose, selon mon vœu, la vie vélivole, veloutée au verso du vent, la vie en vortex, la vie en varap, la vie en volubilus, la vie voluptuaire, la vraie, la véridique vie de ton visage, le verbe de ton visage qui rend la vie vivable, vaillante et vulnérable, ses vénules de vermillon, sa fièvre de voyelles, sa ferveur de valse vacillante qui me vocalise, son infinie variation que je vénère vivant. Merci. Mélanie Leblanc. Bonsoir. Rien ne me vaut cet abîme intérieur, temps où je rejoins l'autre temps. Je suis là. Appel sourd pour d'autres cieux, je ne m'appartiens pas. Ces rides sur ma main, rien de plus que ces rides sur l'eau, caresse du vent. Mes mots, ce sont les tiens. Tiens, prends. Fais-en ce que tu veux, pas plus à moi qu'à toi. Les mots sont l'un et le multiple. Assemblés, ils forment des équations magiques. Les mots sont libres, comme l'amour. On ne devrait pas plus dire mes mots que mon amour. C'est si doux pourtant. Mon amour. Son murmure nous enveloppe, roule sa vague de douceur.
2 mots, tant de fois partagés par tant de bouches, chaque fois renaissant, unique. Toi, moi, chaud, froid, avant, après, en haut, en bas, ici, ailleurs. Si tout cela n'avait de sens qu'ici-bas. Je suis l'arbre en hiver. J'ai l'air mort, mais je vis encore. Je suis la feuille en automne. Je meurs pour donner la vie. Je suis la fleur coupée. Demeure mon odeur. Je suis la glace. Un rayon de soleil me métamorphose. Je suis le flocon. Ma vie est unique, éphémère, magnifique. Je suis l'eau qui s'évapore. J'existe encore. Je suis le feu. Mourir me fait vivre. Je suis le vent. Je n'ai ni fin ni commencement. Je suis les mots. Après le point, je viendrai à nouveau. Les éléments me remettent à ma place. Ils ne m'écrasent pas. Ils m'accueillent, indifférents. Je suis eux, je suis là, de tout temps. Parler loin de la pensée, dire sans saisir, dire au vent, se laisser traverser par tous les mots, confier par toutes les bouches, par-delà les océans, les mots des morts, des vivants, les mots aveugles et sourds, les mots animaux, les mots souffles. Dire comme danser. Un jour, en finir avec le temps, entrer dans le temps sans temps. Rien à chaque fois qu'on meut sans je, point. C'est toujours aujourd'hui, c'est toujours cet instant. Le moment où tout change, éternellement. Cela aussi passera. Cela aussi reviendra. Cela aussi, cela passera, reviendra, pas. Sera, reviendra, passe. Cela revient, passera. Cela repasse, revient. Aussi cela sera, cela. Passe, passe, passera. Kent. C'est un crépuscule rasant. Il se reflète dans une fenêtre et jette un éclair aveuglant. Ébloui, tu lèves les yeux. Nuages, couleurs et bâtiments entament un ballet de lumière, corail et vermillon, lavande et rose tyrien. Toi seul en as le privilège, attentif dans l'angle parfait. Toi seul incline au bon moment la tête et ton âme éclabousse.
C'est la beauté tombée du ciel. Tu vois le temps prendre vie en habit d'apparat, donner chair aux nuages et repeindre les murs. Un ralenti grandiose s'abîme inexorablement, seconde après seconde, dans un fondu qui bientôt virera au terne fade, au gris façade, à l'effacer, tandis que ton regard tente en vain un bras de fer avec la rotation terrestre. Cela n'aura duré qu'une brassée de battements de cœur. La fenêtre se recadre, éteinte et plate. L'immeuble redevient minéral, ancré dans sa longévité décennaire. Les passants passent, interchangeables. Toi-même t'en retournes à l'éternité de la norme, chamboulé au tréfonds par cette extase. Elle est là, dans ton dos. Tu ne la vois pas encore, distrait par autre chose, la pensée au labeur. Le hasard ne va pas durer. Elle va disparaître, peut-être juste avant que tu ne te retournes. Tu te retournes. C'est une personne, une connivence inattendue, un à-propos et du silence, et tout est dit. Vous vous aimerez brièvement, hors cadre. Tu croiras que rien ne fut alors que tout faillit. Tu aurais pu changer de route. Les rues resteront fidèles à leurs plans. Tes pieds reprendront leurs habitudes. Tu voudras oublier. Tu feras semblant.
Il faudra les excuser, c'est les trolls qui sont arrivés. Abdelatif Lahabi. Pluie. Pluie, pluie, pluie. Avec ces trois mots, ouvrant l'un de ses poèmes, écrit à Bassora, au milieu du siècle dernier, Badr Shakir As-Sayyab est passé à la postérité. Matarun, matarun, matar. Prière, rouler les airs. Si vous connaissez, ne pensez plus à taquiner la muse au sujet de la pluie. Les mots sont déjà pris. La mélodie est irremplaçable. Vous allez devoir vous contenter de regarder la sarabande muette de ces fils irisés qui relient le ciel à la terre en murmurant « Matarun, matarun, matar ». Le visage de l'assassin, à la mémoire brûlante de Samuel Paty. C'est un jeune homme à peine sorti de l'adolescence. Le visage est racé, loin d'être laid. Dans ses yeux, difficile de lire la haine ou l'amour, la soif de sang ou la peur panique, ce qui peut s'apparenter à l'ange ou au démon. On aura beau chercher, on ne trouvera pas le moindre indice laissant deviner, derrière le masque humain, le monstre. C'est un jeune homme à peine sorti de l'adolescence. Il a un nez, une bouche, un sexe, un cœur, des poumons, des mains, des pieds. Il a une mère et un père, des frères et sœurs, des amis. Il mange, défèque, dort, rêve. Il a eu une enfance et songeait parfois à un avenir. Il a des souvenirs, des cicatrices, des tics de langage. Il lui est arrivé de rire, de pleurer, de danser peut-être. C'est un jeune homme à peine sorti de l'adolescence. Il s'est renseigné, a tout planifié, s'est armé d'un bon couteau, a repéré sa victime, a bondi sur elle et lui a tranché la tête comme ça. Aux trois éternelles énigmes, la vie, la mort, l'amour, sur lesquels nous nous cassons les dents depuis les origines, voilà que vient s'ajouter une quatrième. Comment l'un de nous, un jeune homme, à peine sorti de l'adolescence, en arrive-t-il à bondir sur son prochain et lui trancher la tête comme ça? Chouïa. Un chouïa de ceci ou cela, ça fait du bien. Un chouïa de bonheur, quelques minutes suffisent, et tant pis si l'on se répète l'une des plus plates banalités, la vie est belle. Un chouïa d'espoir, quand le pire est passé et que le sourire est de nouveau permis. Ah, la petite lueur, la gredine qui s'est fait tant attendre. Un chouïa de santé, quand il arrive à la douleur d'être magnanime et que le corps s'épanouit, déborde de sève comme un arbre au mi-temps du printemps.
Un chouïa d'amitié, son épaule tellement offerte qu'on ne sent pas le besoin d'y poser la tête, ses attentions subtiles au point d'être déconcertantes. Un chouïa de poésie, en amour, cela va de soi, gestes et paroles à l'avenant, clin d'œil à peine perceptible, pointe d'humour pas trop acérée, silence lourd de sensualité. Un chouïa de bienveillance, car cela fait du bien à autrui, ne pas juger, condamner, avant de comprendre, tendre la main, sans préjuger du mal et du bien. Un plus que chouïa d'indignation, qu'il vente, qu'il pleuve, qu'il neige ou fasse soleil, car les injustices sont permanentes, toujours accablantes, toujours inacceptables. Un chouïa d'émerveillement devant les valeurs sûres de la beauté, visage glorieux de la femme, sans masque, et même avec, regard tutélaire de l'enfant qui plonge loin en vous, aube angésine au chevet du désert, hanté par le souvenir de la mer. Un chouïa de ceci ou de cela, au choix, un numéro gagnant après toutes ces pertes auxquelles on s'habitue, comme aux mauvaises nouvelles du jour, aussi prévisibles que le brouillard et les précipitations sur les îles britanniques. L'amour, sinon rien. Y a-t-il une vie avant l'amour? Y a-t-il une vie après l'amour? Identité. Je suis blanc et je me sens souvent noir. Je suis arabe et je sais que je suis d'une façon ou d'une autre amazir, berbère. Je suis pro-palestinien et il m'arrive de me sentir dans la peau et la mémoire d'un juif. Je suis non-croyant, mais le personnage religieux dont le message me touche le plus est celui du crucifié. Je suis marocain, français, libanais, argentin, sud-africain, syrien, kurde, ouïghour, haïtien, rohingya, mais c'est un secret de polichinelle qu'au fond de moi-même, je me sens non pas espagnol, mais andalou. Rime Battal. Merci pour le R roulé. Bonsoir. Plat du jour. Les conversations ont un goût de chlore, de manque, de friture de poisson. Ma sœur allaite son fils. Je me demande comment un si petit peu a-t-il pu faire un petit peu de lait. Pour noyer une absence, je pense à ton pull vert tapi comme une raie dans mon armoire à Paris, à ton odeur endormie entre ses mailles. Je ne l'ai pas pris, trop lourd pour une valise, et l'avion qui me porte loin de toi pèse déjà 66 tonnes. Tu veux manger quoi, Rime? Comme si ce n'était pas assez d'être arraché à toi, il faut que je donne mon avis sur le menu. Couscous poulet ou gratin aux pommes de terre. Parfois les autres ne savent pas quel crime ont-ils sur les bras. Dimanche. Nous sommes sur les buttes et Margot procède à l'extraction de mes comédons. Ma tête
est sur sa jambe rousse et le soleil étalé sur son ciel d'été enveloppe nos glissades, enveloppe nos lassitudes. Les flots de mariés sont photographiés avec ferveur. Sur leur figure transparaît déjà le rêve qui touche à sa fin. Personne ne les regarde. Plus souvent que ces vertes collines, je vois les vallons bleus de mon écran. Les cascades infinies d'Instagram sont mon paysage principal et mon visage. Peut-être ces mariées, je l'espère, sont-elles suivies sur les réseaux en ce moment même. En ce moment même. Cléopâtre est allongée sur un lit d'or. Des pattes de lion la portent, des draps de lin plissés avec soin, des servantes s'affairent autour des ailes de son nez de reine pour en extraire les points noirs. Nul ne sait quel temps il fera demain, pas même mon téléphone. Mon visage est constellé de lune rouge. Margot a chaud. Elle s'acharne sur mon nez qui aspire à la paix. L'une des mariées a perdu son voile et l'autre a la bretelle déjà déchirée et le bord en dentelle fait en Chine. Je fais une photo pour mon Insta, aussitôt publiée, mon mur se déchire, tombe en miettes. Je ramasse mon nez. Ce dont je me rappelle d'aujourd'hui. Le réveil est dur. Je le refuse. Mon corps se soulève et me soulève dans son sillage. Mon corps se soulève. Il le doit bien pour les autres corps. Les autres corps rient et roulent au sortir du lit. Je suis mon corps pour ne pas rester seul et démuni. Je suis l'esclave de mon corps qui est l'esclave d'autres corps. Mon corps m'ordonne de me soulever. Je me transforme, je joue, je triche, je me fais des films, je mens. Je fabrique des masques tout le long du jour et de la nuit. Ma bouche mange, parfois donne des ordres. Mes mains obtempèrent. D'autres fois, elles tombent le long de mon corps, brisant ainsi des œufs, créant des micro-événements. Ma bouche dit « Il fait beau aujourd'hui ». Mes yeux me regardent. Ma bouche dit « C'est un beau paysage ». Mes yeux regardent autour sans que je ne le leur demande. Mes yeux font leur vie.
J'essaye de me souvenir de ce que font mes pieds. Et ça ne marche pas. Mon quelque chose que j'ignore marchande avec la vie. Ce quelque chose sans nom me promet fugues et fougues à venir. Il tient à ce que je tienne bon, à ce que je reste là, à ce que je tienne corps, mais je le lâche. Je lâche mon corps. Je dors sans qu'il ne s'en aperçoive. Et il me rend l'appareil, il me semble, puisque je sais que j'ai dormi lorsque je me réveille. Merci. Arthur H. L'éphémère, éphémère. Un footballeur, grâce à une erreur médicale, lors d'une opération du genou, est resté 39 ans dans le coma. Puis, un jour, il est mort. C'est l'éphémère. Japon, montagne, XIIIe siècle. Un moine zen ivre écrit un haïku sur des crapauds qui copulent. Il essaie de se lever, mais il s'écroule sur le côté. Bercé par la musique sauvage des amphibiens, il s'endort jusqu'à l'aube. C'est l'éphémère. Nuit noire, un crapaud appelle la lune. Ça, c'est un haïku que j'ai écrit. Non ? Paris, wagon de métro, foule compacte, 21e siècle. Un lecteur passe 6 secondes à lire le haïku dans un recueil de haïku, mais il est pressé, il doit descendre, fendre la foule compacte. Le haïku n'a même pas effleuré sa mémoire. C'est l'éphémère. Nuit noire, crapaud qui baise, le silence déchiré. C'était le haïku que le mec a lu dans le métro. Autrefois, un grand voilier a pris le large. La mer était calme, les voiles blanches, une âme pure allait découvrir le monde inconnu, le silence était partout. Demain, même endroit, un immense cargo vide part chercher sa cargaison en Chine. Le bruit sourd des machines viole l'océan, une âme meurt d'ennui. Dans le monde connu, le silence est nulle part. Mais l'âme pure est le marin dépressif, seul sur le pont. Respiration lente, la lune monte sur la mer, alors que le soleil vient de se noyer. C'est l'éphémère. Je suis sur mon lit de mort, je rigole sans un bruit. Alors ça peut paraître un peu morbide comme ça, mais je pense que je crois beaucoup au pouvoir des mots et que la poésie peut être très, très créatrice du futur. Je fais vachement gaffe quand j'écris maintenant. C'est vraiment... Les mots créent la réalité, en fait, dans laquelle on est. Et du coup, j'aimerais bien, sur mon lit de mort, rigoler sans un bruit. C'est pour ça que j'ai écrit ça, je vous explique. On ne comprend pas toujours la poésie, mais des fois, il faut l'expliquer, c'est important. Du coup, je fais ça parce que j'espère, quand je serai sur mon lit de mort, rigoler sans un bruit. Je suis sur mon lit de mort, je rigole sans un bruit. Tout s'efface dans la brume mystique. Splendeur, banalité se mélangent, rien ne tient. Image floue, mais parfois précise. Que reste-t-il du rêve ? J'ai 2 vies. La vie sociale, la vie organisée par l'administration, la vie qui fait la guerre à la vie. Une conspiration pour mettre l'eau de l'océan dans des boîtes étanches. Et la vie hors du temps. Un mot, un baiser, musique, contemplation, une caresse. La vie dans la beauté, hors du temps. Mais là,
sur mon lit de mort. Pourquoi je rigole doucement? Il n'y a plus qu'un souffle de chien, un souffle d'enfant, un souffle de malade mental, le souffle du monde. Le monde me respire et sa cage thoracique est plus large que la mienne. Tout émerge et tout s'efface. C'est la réalité des phénomènes. Seule la durée des cycles diffère. La chapelle romane solitaire perdue dans le bois et le nouvel hypermarché dans l'étincelante nouvelle zone commerciale sont de même nature. Seule l'intention initiale diffère et la qualité des ruines. Je respecte la loi de l'éphémère. Je ne suis qu'une respiration qui apparaît, puis disparaît, qui s'accélère si tu m'embrasses. Merci. Hervé Letellier. 4 villanelles, dont une de circonstance. Notre existence, ça passe vite quand on y pense. On court, on danse, et vient l'arthrite. Notre existence.
Vaine arrogance, la réussite quand on y pense, car confidence, elle est sans suite, notre existence. Et la croyance n'est qu'une fuite quand on y pense. Quelle imprudence si on la quitte, notre existence, quand on y pense. Villanelle de la terre. Tourne, tourne la terre, temps de révolution, bientôt viendra l'hiver. Le temps fait son affaire, alterne les saisons, tourne, tourne la terre. L'été, c'était hier, lorsque nous nous aimions, bientôt viendra l'hiver. La fille devient mère, l'homme n'est plus garçon. Tourne, tourne la terre. Sans retour en arrière, dans la nuit nous glissons. Bientôt viendra l'hiver, passent les êtres chers, puis nous disparaissons. Tourne, tourne la terre, bientôt viendra l'hiver. Villanelle du tant aimé. J'aurais tant aimé le pain et le vin, que s'est-il passé? Les fleurs de l'été au bord du chemin, j'aurais tant aimé danser et chanter sur un air de rien, que s'est-il passé? Le ciel étoilé, tes yeux dans mes mains, j'aurais tant aimé le vent sur les blés, ton corps sous le mien, que s'est-il passé? L'amour, l'amitié, le début, la fin. J'aurais tant aimé, que s'est-il passé? Villanelle pour la Saint-Valentin. Je te compose un poème car c'est la Saint-Valentin. Je dis simplement « je t'aime ». Ça ne pose aucun problème, non vraiment c'est enfantin, je te compose un poème. Ne prenons pas de grands thèmes, la vie, l'amour, le destin, je dis simplement « je t'aime ». Je le veux comme une crème, doux, sucré, sans baratin, je te compose un poème. Ne crois pas que j'ai la flemme, tu l'auras avant matin, je dis simplement « je t'aime ». Le voilà fini quand même, il te plaira, c'est certain, je te compose un poème, je dis simplement « je t'aime ». Marie Modiano. Hymne de la ville. Dans mes rues s'éloigne l'ombre des passants. Sans penser, sans regarder, on rase les murs. La ville, c'était moi. Tout le monde m'aimait, me détestait parfois, mais les battements de cœur, les rendez-vous cachés, les soirées éternelles, c'était moi.
J'étais la ville faite de 1000 lumières avant qu'on ne m'éteigne. J'étais l'espérance de ce qui peut arriver avant qu'il n'arrive plus rien. Je me demande parfois si je suis à l'endroit où je dois être, puisque j'y ai toujours été. Frôler l'épaule de celui qui glisse sur la pente, rue du Faubourg du Temple, République, lui dire « Je suis là, je suis ta ville, ne t'inquiète plus. De ta solitude naîtra ce que tu es vraiment, fais-moi confiance, une ville, ça en a vu des choses. » Mais il ne m'écoute pas. Les années d'avant se tiennent par les mains, elles lui font face. Les années d'avant lui tournent autour en lui pinçant les bras. Il pleut ce jour-là. Il saisit son parapluie et leur donne des coups. Les années d'avant tombent les unes après les autres, comme évanouies. Puis il court jusqu'à perdre haleine, s'enfuir de ces années qu'il n'a jamais aimées. Il court ainsi jusqu'à l'autre rive, sans se retourner une seule fois, pour voir ce qu'a bien pu naître son passé. Une ville n'aime pas se raconter, j'ai tant de choses à dire pourtant. Rattraper ceux partis il y a longtemps, trop tôt, trop loin, où sont-ils à présent ? Chemin de laurier dans un paradis mauve, ainsi je m'imagine ce que je ne connais pas. La tige d'herbe perfore le bitume, elle a gagné la baptême. Larmes de joie filant sur ma joue sale, la nature est plus forte que moi, je le sens, je le vois. Mes artères désossées cherchent l'arbre ami, mais le verre manque ici et les amis aussi. Je revais mon manteau en attendant que cela passe, puis j'attends. J'attends. Une ville, ça ne compte pas le temps. Coincée dans une éternité aux vapeurs de diesel, je les regarde, tous ces gens. Me connaissent-ils vraiment ? Ou bien font-ils semblant ? Une petite fille blonde sur l'avenue me fait un signe de la main. Elle semble m'avoir reconnue. Étoile filante, le fleuve me transperce, me donnant un faux air de tranquillité. Interdite pour moi les balades le long des berges, alors que c'est la même où j'ai vu le jour. Je n'étais rien avant d'être une ville. Devantures fermées, grilles cadenassées, visages cachés, je peux m'évader, disparaître sans qu'ils ne se rendent compte de rien. La mer se déploie sous mes allées de goudron, je joue le bercement des vagues inlassablement. Dans mon silence citadin, je trace l'horizon rêvé, juste au-dessus d'un océan qui n'existe pas. L'océan des boulevards, l'océan de l'or bleu, celui des carrefours de nuit. Et cette étendue me rappelle qui je suis, une ville qui pleure sa liberté perdue. Je veux moi aussi courir dans ces prairies lointaines, sentir la rosée à mes pieds, parler aux chiens qui s'ennuient là-bas, près de l'enclos. Lui conter d'où je viens, le distraire avec mes histoires de trottoir. Mais tous ces immeubles me bouchent la vue, je reviens à la réalité. De longues files d'attente devant les pâtisseries, on achète des gourmandises, l'œil hagard, comme si c'était le seul plaisir qu'il restait. Et mon pouls bat au rythme de la lassitude. Au monde d'avant, moi je préfère la vie. Celle qui coule imperturbable dans mes veines. Une ville ne meurt jamais, qu'elle soit morte ou vivante. Les couvre-feux ne me font pas plus mal qu'un frisson. Il faut fermer les yeux un bref instant. L'aurore est déjà là, son pâle visage tourné vers moi, fier sur ses jambes trop maigres. L'aurore de la ville, pour ceux qui s'aiment, n'est-elle pas la preuve que la joie n'a pas dit son dernier mot ? Je les vois, ces deux-là, redescendre la butte, rue de Steinkerque jusqu'à la station Anvers. Ils se font des promesses, de celles qu'on ne peut dire qu'avec les yeux, quand les mots manquent.
tellement on est heureux. Un baiser à l'entrée du métro, au revoir pour mieux se retrouver plus tard, quand le ciel se teintera de rose ce soir. Je pourrai enfin me reposer un peu en sachant que les beaux jours reviendront, que les masques tomberont, que les sourires illumineront mes passages et mes quais. Une ville, ça renaît. Je l'ai déjà fait, je le sais. J'étais une ville, je suis une ville. Je serai Paris. Jean Rouault. Un pognon de dingue s'entassait dans la salle d'attente, aux traits tirés, emmêlés de sommeil, contemplant le sol entre ses pieds, s'épuisant en jogging à lutter contre le froid, sac Lidl affalés comme des chiens de rue sur le damier du carrelage. De temps en temps, un regard se lève d'un portable, découpe dans le vide la silhouette d'un entrant. Un corps se déploie hors du banc pour jeter une peau de banane tenue à 2 doigts dans le sac plastique suspendu à son anneau d'aluminium. Peuple des fins de mois, que 5 €, moins 5 € s'éreintent à endiguer, dont on ne vérifie même plus sur les phalanges s'ils comptent 30 ou 31 jours. Févriers éternels, atrocement amputés. À se demander par quelle astuce de trésorerie autant de misère fait autant de pognon. Mais peut-être le mot passe-t-il mal en traduction. Pas la même langue entre le haut et le bas. Peut-être ce pognon n'a-t-il rien à voir avec l'argent tel qu'on l'entend en haut lieu, ou pognon désignerait le peu de moyens du tout venant, qu'on ne confondra pas avec l'argent, celui qui ruisselle des cadeaux fiscaux et des dividendes entre amis, comme des ombelles étincelantes déversant leurs brins de lumière sur la tête des campeurs un soir de 14 juillet, sans jamais toucher terre. À moins que tout simplement pognon et argent ne soient de faux amis, comme ceux-là qui nous gouvernent sont de faux frères, de faux culs, de faux semblants. Les gens qui parlent le bas diraient plutôt que la vie leur coûte une blinde ou un bras, ce qui dit bien aussi les vies mutilées. Au lieu que pognon paraît vieux, et qu'au lointain de l'idée que le haut se fait du bas, faute d'avoir depuis longtemps de ces nouvelles. La dernière fois, ce devait être par une réplique bougonne dans un vieux film de Gabin ou de Noël. Ce qui dit aussi que ce n'était pas à ceux-là, nommés les assistés, que le message s'adressait, mais à leurs dénonciateurs, aux nantis, qui ont toujours sémantiquement un train de retard quand ils se la jouent peuple. Comme ce candidat à la présidentielle qui allait toujours faire ses courses à prise unique, qui serait même allé à Prisul s'il s'était lâché, ce qui lui a coûté, ce Prisu disparu sans qu'on l'en eût averti, la place qu'il enviait. Pognon qui se prend aussi à 2 doigts, que l'on jette avec dégoût dans la poubelle des pauvres. Mais ce qui est encore trop, cette peau d'infortune aux yeux des nantis, qui trouve scandaleux d'aider son prochain sous prétexte qu'il ne serait pas fichu de se débrouiller seul. Quand la grande loi du monde, la juste loi du monde, veille à récompenser chacun selon ses mérites, quand bien même le mérite n'est pas grand de naître une cuillère dorée dans la bouche. Mais le mérite rend aveugle, comme l'argent. Et pour ne pas voir les poches arides sous les yeux des illettrés des abattoirs, de tous ces gens qui ne réussissent à rien, pour éviter les doléances au guichet et le contact déplaisant des corps excédés, à bout de souffle, on a inventé, au nom du divin progrès, de s'en remettre aux algorithmes, aux logiciels, sorte de guillotine informatique qui, sans état d'âme, sépare les têtes bien pensantes, parlant l'idiome des GAFA, du corps épuisé des perdants, qui ne comprennent rien à cette nouvelle langue, ne parlent qu'un jargon où il est question de sous,
où il manque toujours de quoi, qui abdiquent aussitôt qu'une voix synthétique au téléphone les prie inlassablement d'appuyer sur la touche étoile, ou qu'un écran leur réclame un mot de passe toujours erroné, empêchés par ces choses trappes numériques d'entrer dans le château des invités au repas des seigneurs, tournant désespérément autour comme l'arpenteur de Kafka, tout un monde de salles d'attente, de laissés pour compte, de tout compte, auquel on concédera un revenu universel à bas prix, à petites goulées d'oxygène, de quoi maintenir tout juste en vie, sans que cela perturbe les manigances des oligarques, pour qui toute mesure sociale n'est que la concession minimum à leur liberté d'entasser. À qui nous demandons cependant une faveur, une unique faveur, par pitié, qui nous épargne le couplet indigné du monopole du cœur, de celui-là qui singeait le peuple en étirant un soufflet d'accordéon sur sa poitrine blindée. Pour mémoire, le cœur de Giscard dans son reliqueur de diamants.
ça arrive. On va aller sortir.